Al jigitler, oyunga hoş geldiñizder. Bugünkü oyunda sender osı akvaparktıñ içinde tığılularıñ kerek. Eger senderdi 100 sekundtıñ içinde tawıp alatın bolsam, onda senderdi öldüretin bolam. Sol üşin men kazır 100 sekundka deyin sanaytın bolam, sodan keyin senderdi izdeuge çıkatın bolam. Al kettik al, 1, 2, 3. Oybay jigitler, kettik tezirek. Mä sana sarı flash bugün izdeyim deyim abi. Ma enche men küçtü jigip tığılıñ kerekmin. Bugün oyunda birinchi orin alıñ kerekmin. Kalay bolsa da bar gana öldüremin dep korktıp koyadı go meni. Endi kayda bar tığılsam bolat eken e. Aldımen men mına jaqtardı izdep koyayın. Osı jerlerde meni sarı flash таппа керек негизинде бар го. А, мине осы таптым, таптым. Я қазір мына жерде тұрсам, мен таппай қалатын жер, я мине керемет жер таптым. Базар жоқ болды. Енді мен ешқашан сары флеш таба алмайтын болады. Осының артында тұрам осылай. Ал сары флеш мені ешқашан таба алмайсың. Темір адам қайда кетті? Күте тұр, мен де барам қазір сенің артыңнан. Қайда кетті қол темір адам? Бірақ темір адам онша емес жерге тығылат бар ғой постоянно. Мен ал мен болсам қазір күшті жерге тығылатын боламын. Бірақ та достар, осы видеоға лайктарыңызды басып кетіңдер, содан кейін арнаға жазылуды ұмытпаңдар. Астына қызыл подписаться кнопкасын бастаңдар. Мен қазір күшті жерге тығылатын боламын. Қай жерге тығылсам екен? Мен осы жерге барып тұрсам, газ мен таппайды бар ғой. Так, мына жерге барамыз. Мен мына жерде тұрсам, мен көрмей қалатын шығар. Мына жерде басым шығып тұр ғой, көріп қалады газ мені. Енші мен мына жаққа қарап, так, мына жерде не бар? Мына жерде тығылатын жер бар ма? Мына жерде тығылатын жерді көрмей тұрмын. Так, мына жаққа қарап көрегенше. Айтыр дегенде мына жаққа шығып алдым. Мына жерде тығылатын жерлер бар ма екен әлде жоқ па екен? Болды, мен осы жерде тұрамын. Мен саған керемет жер тауып алдым. Енді мені ешқашан сары флеш таба алмайтын болады. Жігіттер, мені күтіңдер, Франклин, қайда кеттіңдер? Жігіттер, қазір мен де барып тығыламын. Қайда барып тұрсам екен? Мен кукла, так, мына жерде кірсем мен тауып аламын. Мына жерде мен тауып алады ғой қазір. Енді мен мына жаққа барып қайтайын. Мына жерде қай жерге тығылу болады екен? Мына жерде кіріп кетсем мен көріп қайтады. Мына жерге сыймайды екен ғой мен. Енді мен мына жаққа барып қайтам қазір. Ана сары флеш. Маған қазір өлтіремін деймін, бәріміз тауып алса. Мәссаған. Мына жақта да бірдеңе бар ғой, ойнайтын жер. Мынау не, велик тебетін жер ма? Енді мен осы жерге тұрайын ба барып? Иә, мен осы жерге тығылып тұрамын. Мына жерде мен таппау керек негізінде. Ха, күшті жер тауып алдым. Енді мен осы жерден тұрып бірінші орын алатын боламын. Ал сары флеш, сен мені ешқашан таба алмайтын боласың. 9, 10. Енді санап болды ғой, уже 9, 10 деймін. Уже 10 секунд санап болды. Тезірек баруым керек. Қайда тығылсам екен? Жігіттер қайда кетіп қалды? Жігіттер күтіңдер мені. Ойбай, мені ешкім күтпей кетіп қалған ба не? Жарайды, енші мен мына жаққа суға секіре салдым, осы бассейн ішіне. Тай, қай жерде тұрсам екен енді? Міне осы жер таптым, күшті жерге тұрамын қазір. Мына жерде мені ешқашан таба алмайды, сары флеш болды. Мәссаған, күшті жер тауып алғансың ғой, базар жоқ. Кішкене былай жылжып қояйын, осылай көрінбей тұрсам болды. Ал сары флеш, іздей берсең болады, бірақ та мені сен ешқашан таба алмайсың. 19, 20. Ну санап болды ғой уже. Франклин, қайдасың? Франклин, күт мені. Франклин, мен де барамын сенің қасыңа. Франклин қайда кетіп қалды, түсінбедім. Мәссаған, жігіттердің бәрі уже тығылып жатыр. Қазір мынау сары флеш тауып алса өлтіремін дей ма? Так, мына жақта барып тұрайын ба? Мына жерде секіріп кетсем құлап қаламын. Ойбай, мына жерде ешкім жоқ екен. Енді мына жақ бар тығылып қайтайын. Қай жерге барып тығылсам болады бүгін? Мәссаған, мен күшті жер табуым керекпін. Міне таптым, болды, осы жер тұрамын. Мәссаған, керемет жер ғой, базар жоқ. Мен енді мына жерде ешқашан таба алмайтын болады. Ал сары флеш, бүгінгі ойында бірінші орынды мен алып кететін боламын. Осы ойында мен тірі қаламын. Ха, жігіттер уже тығылып жатыр ма? Енші мен кеттім. Жігіттердің бәрі осының ішіне тығылып жатыр ғой. Сары флеш айтқан жоқ қой, сыртына шығу болады әлде болмайды деп. Сол үшін мен шыға берсем болады. Қазір мен сыртына шығып кетемін. Қалай шықсам екен мына жерден? Қазір сары флеш көрмей тұрған кезде мына жаққа секіремін де, содан кейін мен бір керемет жер табатын боламын. Осы ойында мен бәрібір бірінші орын алып кететін боламын. Мәссаған, мына жақтан сары флеш мені ешқашан таба алмайтын болады. Қазір астына түсетін боламын. Мына жерде не бар екен? Қандай жерлер бар? Қазір көретін боламыз. Мәссаған, мына жерде астында көп қой тығылатын жерлері, бірақ та жігіттер білмейді оны. Мәссаған, мен тірі қалып қалдым. Костюм мені құтқарып қалды кәдімгідей. Так, болды, мына жаққа тығылатын жер тауып алайын қазір. Әйтеуір дегенде осы жерді тауып алдым. Қазір мына ішіне кіріп алайын. Мені ешқашан таба алмайды. Содан кейін қайда барсам екен? Мына жерде көп адамдар бар екен ғой, айтпақшы. Мәссаған, болды, осы КамАЗдың артында тұрамын. Мына жерде болды. Ал сары флеш, сен мені мүлдем таба алмайсың мына жерден. Бүгінгі ойында бірінші орын алып кететін боламын. Енді менің кезегім қалды ма тығылатын? Мен Веном, қайда тығылсам болады екен? Міне осы күшті жер таптым, мына жерде мені ешқашан таба алмайтын болады. Сары флеш, сен мені бәрібір өлтіре алмайсың, түсіндің ба? Мына жерде қазір тұрсам мені ешкім таба алмайтын болады. Мәссаған, қазір сендерге Веном көрсететін болады қалай жеңу керек екен. Мен нағыз жеңімпазбын. Осы жерден тұрып бірінші орын алатын боламын. Кукла қайда кетіп қалды? Кукла қайдасың сен? Мә, куклам кетіп қалма мен. Мен қазір артынан баруым керекпін, қалай болса да. Мә, қайда тығылсам болады екен? Айтпақшы, мына үстіне шығып кетсем мен таба алмайды ғой бұл жерден. Бірақ та мен кукланың артынан барған дұрыс болар еді негізінде. Қазір тезірек үстіне шығып алайын, содан кейін осы ойында бірінші орын алатын боламын. Мәссаған, мен игра кальмардағы ойыншымын ғой, мен ешқашан таба алмау керек не бұлар бар ғой. Қазір бәрі осы ойында жеңетін боламын. Әйтеуір дегенде үстіне шығып алдым. Мәссаған, енді қайда тұрсам болады екен? Болды, мына жерде тұрамын. Осы жерде мені көрмей кетіп қалатын шығар. Ал енді сары флеш, мені таба алмайсың ешқашан. Жігіттер, сендер қалай тығылуды біл
Bilmeysindir gali, menden karap yüreğindere karandar, men kazır barıp küştü jirge tıklam. Ana sarı flash sanay versin al men bolsam kazır. Mına jaqqa barıp kaşıp ketetin bolam. Ya ya, eger men üzdüge keletin bolsa, men mına vertolötke oturup ketetin bolam. Mäsağan, küştü jirgen o bazar joq e. Boldı, al endi sarı flash, sen meni eşkaşan tabalmaysın. Jigitter, men qayda barsam bolat, men negizinde mektepke baruğum kerek et. Mäsağan, andai tığılıspaqqa kalay kirip ketip men tüsünbedim. Sarı flash dursap sana, men kettim bar tıkla menche. Bırak da osı oyundardı men aulda burun oynagan bolatın. Bilem men kalay tıkılu kerek eken. Endi aldımen kazır bir jer tabu kerek bolo küştü jerde. Jigitterin bar qayda ketip qaldı tüsünbedim. Mäsağan, nanın artına barıp koyup, mına jerde kim bar biz jerde? Mına jer chop tur go, chop ne istep atsın? Ari kette okuwşu kazır bizi tabat sen kesirinen. Wayımdama ya kazır men basqa jerge tıklam. Wayımdama tak. Mına jerden qulasam ölüp qalam go men. Tak endi men mına jaqqa ketim bolup mına jer turam. Mä keremet jer eken boldı. Al endi sarı flash izdey ber. Sen meni bäribir taba almaysın. Jigitter, qayda tıklasındar so men? Men kettim al tıkla berin tezirek. Kayda var tıklısam bol atkenden sarı flash neşe gine sanıp boldun ışı? Mən o bitip kaldı o tezirek barı görege. Mən sığın ardında olup kaldım ben. Tak mına jaqqa kirsem meni tavıp alu mümkün e. Bağana Venom ket kağan körgen bol atımın. Tak endişe kayda varsam bol atken. Mən sana sudun içine girsem ben suda jüze almayım negizinde. Mına jere kirip bu deyim mına jere siyan bəli siymayım bəli. Tak körüş osman içine. Nani sırtına şıkıp etdin o ben içine kralma etkem koya. Так, давай, казынан ішіне кіріп кетейін қалай болса да. Әйтеуір дегенде кіріп кеттім ғой мынаның ішіне. Мәссаған, болды енді осы жерде тығылып тұратын болам. Әлде мені көріп қоя ма, ағаның артында тұрайын. Аға, егер мені көретін болса айтпа, дерей ма ешкімге, мен осы жерде тығылып тұрамын, мына жаққа қарап тұрамын. Болды енді мына ойында бірінші орынды мен алатын болам. Хо-хо-хо. Яна сары флеш санап бітті ғой. Мәссаған, мен тезірек өз күшімді қосып шығып кетуім керек. Мынаның үстіне шығып кетейін, мына плакат па, не тұр мына жерде? Мәссаған, қыз керемет жер екен, тезірек осының үстіне шығып алайын. Мен ұша алатын күшім бар ғой, айтпашы, қазір үстіне шығып алса мен ешқашан таба алмайды. Üstüne şığıp aldım. Al endi sarı flash sen meni izdey bersen bolat. Mına jerde men eşqaşan tüsbeytin bolam. Mına jerde meni eşqaşan öltüre almaytın bolasın. Keremet jer tavıp aldım ғой. Bazar joq. Mına jerden bärin körüp turatın bolam. Tak aldımen jigittern bärin tavıp alsın. Sodan kiyin mına jerden turıp qaşıp keten ba birdeñe istew kerek. Qara qablan ekeumiz qalıp qaldıq pa ne? Mäsağan tak tezirek tığılu kerek. Anau sanap bitti. Kazır tezirek izdeuge şığadı anau bar ғой. Endişe men qayda barsam eken mına jaqta tığılatın jer bar ma? Mına jerde bir körüp şığayın. Mına jerde ne bar eken turğan? Anau ne? Anau пингвин ба? Пингвиннің үстінде тұрайын осы жерде. Байқамай кетіп қалатын жер осы жерде тұрсам е? Ал пингвин, сен мені қорға, мына жерде тұрам мен. Бүгінгі ойында бірінші орында алуың керекпін қалай болса да. Ана Танос қайда кетіп қалды? Танос ана пингвиннің үстінде тұр ма? Қазір сен тауып алады ғой. Мәссаған ақымақ екен ғой. Мен білемін қазір тығылу керек екен. Қазір көрсетемін сендерге. Жігіттер қараңдар, көрдіңдер ма? Так мына жақта кім бар? Мына жерде ешкім жоқ. Енші мен қазір бір күшті жер тауып аламын. Де, қайда тығылсам екен, е? Мына көліктердің арасында тұрса мені тауып алуы мүмкін. Сондықтан мына жаққа барып, қазір осы жерден бір жерді іздеп көрейін тезірек. Осы үйдің үстінде тығылатын жерлер көп негізінде. Е, міне мына осы жерге тұрсам мен осы ойында бірінші орын алып кететін боламын. Міне керемет жер. Мәссаған, мына жерден секірсең біттің ғой. Қой, сол үшін осы жерде тұра сайын болдым. Мәссаған, асты кәдімгідей ұзақ жер екен. Ал енді сары флеш іздей бер. Мен ең соңғы тығылдым, ең соңғы табатын боласың. 99, 100, ал жігіттер, қазір сендерді іздейтін боламын. Болдыңдар ма тығылып? Бұғаздар жоқ, бәрі тығылып қапты ғой. Қазір сендерді осы мен өлтіретін боламын. Ал асықпай іздей берейін, мына жерде кім бар екен бізде? Так, мына жаққа барып көрейік, кім бар екен бірінші ойы. Қазір сендерге сары флеш нағыз табу керек екен. Көрсет, қалай табу керек екен. Так, көрейін ал. Мынау түркім отырған, Танос қотырған, Танос. Мә, саған керек болса. Таностың көзін құрттым болды. Так, енді кім бар екен мына жақта бір көріп қайтайын тезірек барып. Мына жерде тағы да басқалар болу керек негізінде бар ғой. Кім бар екен мына жерде? Так, мына мусорлардың арасында ешкім жоқ па екен? Мына жақта кім бар? Мына оқушы тұр ғой мына жерде. Сен не істеп тұрсың мына жерде? Мә, саған керек болса, сен де тауып алдың болды. Так, енді барып асықпай іздеп қайтайын тағы да кім бар? Мынау кім? Мынау чоп отырған, чоп, сен де тауып алдың, чоп сонда мына жерде тығылып қалған ба не? Ал чоп. Мә, саған қош бол сенде. Так, кеттім енді барып келесің іздеп қайтайын тағы да кім бар екен мына жерде? Қазір сендердің бәрілерін тауып алатын боламын. Мына көліктер тұр ғой. Мына көліктердің арасында тағы да біреу тығылып қалған шығар. Сондықтан бұларға мен граната лақтырайын. Ал гранатаны алыңдар, сендерге подарка. Мә, саған керек болса. Так, кім бар мына жерде? Ешкім жоқ па екен? Әлде өліп қалды ма? Қазір көреміз. Егер тағы да біреу болатын болса, мына жерде өлетін болады. Олар бар ғой. Мә, саған подарка тағы да. Так, ешкім жоқ па мына жерде? Шынымен де ешкім жоқ екен, е? Жарайды, мына жерде ешкім жоқ болса да, қазір мына жақтарда іздеп бәрілерін тауып алатын боламын. Так, көрейік мына жерде кім бар. Мына темір адам дейсің ғой. Ал темір адам, қош бол. Мә, саған керек болса шашып жібердім. Базар жоқ. Мен уже жарты адамдар таптым бар ғой. Енді тағы да жартысын қалып тұр табу керек. Содан кейін мен осы ойында ешкім тірі қайтпайтын болады. Так, мына жердің бәрін бір көріп шығайын. Мына жерде ешкім жоқ. Мына жақтарда кім бар екен? Осы жаққа тағы да басқалар кеткеніне мен сенімдімін бар ғой. Так, кім бар мына жақта? Ешкім шығып кеткен жоқ па? Мына Франклин отырған. Ал Франклин, қош бол. Мә, саған керек болса. Франклин.
Франклин да көзүн кортуп жердин болду. Энди барып, азыр бәрлерин тауып алатын болам. Энди ким калды бизде? Азак адам калды. Азыр бәрин тауып алайын тезирек осылай. Мынанын үстүндө эч ким жок беген, бир үстүн көрүп чыгып керет, асыкпай, э? Осунун үстүнө чыгып алайын. Так, үстүнө де чыгып алдым. Энди ким бар экен мына жерде? Эч ким жок па? Үстүнө чыгып кеткен жок па? Так, мына жакта дейш. Эй, ноу. Мына игра кальмардагы оюнчу гоно. Мә, саган керек болсо игра кальмардагы оюнчу. Э, сен көзүндө кортуп жибердин. Ал энди мына жерден туруп бар көрүп берин, так да эч ким жок бекен. Осы жерден карасам азыр бәрин тауып алатын болам. Алды мен снайпер мен бир көрүп жибердин, эч ким жок бекен. Так, мына суудун ичинде эч ким жок. Мына жактарда эч ким жок, э? Э, мынау ким? Мынау халык ба турган? Э, мынау халык турган мына жерде. Мәссаң халык тауып алам. Ал халык азыр барып мен сени өлтүретин болам. Мәс сонда халык үстүнө чыгып кетти, мен таба алмайт деп ойлаган ба? Баздар жок, азыр бәрі тауып алам го мен сендер жигиттер. Қазір бәрлерінің көздерін құртатын болам. Ал халық күте тұр, қазір мен саған барам. Міне үстіне де шығып алдым. Так, міне вертолеттің ар жағына кіріп кеткен ба сонда? Мә, саған керек болса вертолетімен қосып жазып жіберіп, сен сонда вертолетпен қашып кетейін дедің бе? А? Е, анау кім тұрған? Е, анау қара қабылан тұрғанның артында базар жоқ. Бір оқпен екі қоянды өлтірдім. Қазір қара қабыланда көзін құртып жүрейін. Так, мына жерде атуға бола ма екен? Мә, саған керек болса қара қабылан. Мә, саған мә, ұшып кетті ғой, базар жоқ. Е, өліп қалдың ба не? Қайда кеттің? Ана өлген жоқ па әлде өлмен? Бір көріп жіберейін, түн тексеріп астыға түсіп. Е, анау астыға түсіп кетті ғой, тезірек астына барайын. Мә, саған анау кәдімгідей алыс жер екен ғой, базар жоқ. Биік ғимарат екен, е? Мына жерде абайлап түсеміз, астында кім бар екен? Тағы да бір тексеріп көрейін мен. Міне астына түстім, мына қара қабылан өліп қапты ғой, жарайды енді мына жерден қазір үстіне шығып алайын. Бірақ алдымен бір тексеріп шығу керек еді. Мына жерлерде ешкім жоқ па екен, бір көріп шығайын. Так, мына жерде ешкім жоқ. Мына жерде мынау өрмекші адам ба? Кім мынау, түсінбедім. Мынау өрмекші адам ғой, мәссаған мына жерге шығып кеткен ба? Базар жоқ, күшті жер тауыпты бірақ, е? Бірақ та мен сары флеш сендерден де мықтымын. Мәссаған керек болса өрмекші адам, сенің көзіңді құрттым. Ал енді менде қанша адам қалды? Уже аз адам қалды. Қазір бәрлерін тауып алатын боламын. Бассейнді әлі тексерген жоқпын, содан кейін мына жақ тексерген жоқпын, е? Тек қай жерден бастасам екен? Е, давай бірінші бассейн тексеріп көрейін. Бассейнде біреу бар шығар, точно бар ғой. Так, мына жерде көреміз, мына жерде ешкім жоқ. Мына жақтарда ешкім жоқ. Мәссаған бассейнге сонда ешкім тығылмаған ба? Не, бассейнге тығылып қалды ма деп ойласам, сонда да бір көріп жіберейін, мына жерде ешкім жоқ па екен? Негізінде бассейн таза екен бар ғой, бассейнге ешкім тығылмапты әлі. Жәрәйтенше кете берсем болады. Бұл жердің астын бір тексеріп көрейін. Е, мынау кім? Е, мынау қызыл халық отырған. Мәссаған біліп едім, қызыл халық осы жерге тығылып қалды. Мәссаған қызыл халық. Базар жоқ, сумен қосып өртеп жібердім. Мәссаған. Так, болды, міне қызыл халықтың көзін құрттым. Енді болды, смело шыға берсем болады. Қазір астына барып сендердің бәрін тауып алатын боламын. Жігіттер, уайымдамаңдар, қазір бәрлерін тауып алатын боламын. Асықпай. Так, мына жерде кім тұрған? Мә, тор тұрған мына жерде. Мә, саған тор, сонда мынаның ішіне қалай кіріп кеткенсің мен? Мә, саған керек болса тор. Базар жоқ, тор астына кіріп кеткен ғой. Мәссаған, бірақ торт тауып алдым смело. Ал енді қазір астына түсіп көрейін. Астында кім бар екен, бір тексеріп көрейін мына жақта. Соңғы үш адам қалды. Үш адамның қазір бәрін тауып аламын. О, Веном тұр екенсің ғой, ә? Біліп едім осының астына біреу кірген. Мәссаған, Веном. Веномның да көзін құрттым. Базар жоқ, болды, енді кете берсем болады. Енді бізде кукла мен супермен қалды дейсің ғой. Қазір барып оларды тауып алатын боламын. Бүгінгі ойында ешкім жеңбейтін болады. Түсіндіңдер ма жігіттер? Қайдасыңдар сендер? Алдымен мына жерде бір көріп шығайын. Мына шөптердің арасында тығылып қалған жоқ па? Супермен деген. Так, мына жерде ешкім жоқ. Мына жақтарда кім бар екен? Хм, негізінде жігіттер жақсы тығылған бар ғой. Ана екеуін әлі таппай жүрмін. Қайда болуы мүмкін олар? Так, мына жақта бір тағы да бір көріп қайтайын, тексеріп қайталап. Мына жерде болу керек бар ғой. Олар қайда кетуі мүмкін? Алыста кетуі мүмкін емес қой. Так, ой, міне тұр екенсің ғой. Игра кальмарда кукла, сен де қоштаса бер өмірмен. Мә, саған керек болса. Базар жоқ, мынаны өлтіріп тастадым. Енді бізде супермен қалды. Қазір суперменді тезірек тауып алуым керекпін, оның көзін құртуым керекпін, қалай болса да. Ал супермен, күт мені, қазір сені табуға барам. Е, ана сары флеш бәрін тауып алды ғой. Мәссаған, ол бәрін көзін құртып жатыр. Мен ғана қалдым ба сонда? Қазір мені өлтіреді ол бар ғой. Тезірек мына жерден түсіп кетуім керекпін. Мен кеттім, қазір барынан көзін құртуым керекпін, әлде қашып кетейін ба? Жоқ, егер қашып кететін болсам, қазір менің артымнан қуалап жетіп алуы мүмкін бар ғой. Қайда жүр ол? Мына жаққа кетіп қалдым. Бағана осы жерден біреу тауып алғанын естіген едім. Енді мен оның көзін құртпасам болмайды. Мәссаған, қалай болса да ана жігіттер үшін кек алуым керекпін мен. Менің достарым бәрін аямай өлтіріп тастады ғой. Анау қайда кетті сары флеш? Сары флеш, қазір мен сені өлтіретін боламын. Қазір артынан барып алайыншы. Мәссаған, қолында ана не дейді, автомат алып алған ба? Түсінбедім. Мәссаған, базар жоқ. Мына ойында мен тірі қалуым керекпін. Қазір мен тауып алатын олар ғой. Қайда ол? Міне тұр екенсің ғой, сары флеш. Сары флеш, қазір сен істегендерің үшін жауап бересің, түсіндің ба? Мәссаған керек болса сары флеш. Мәссаған, жігіттер үшін, достарым үшін. Мәссаған, сен сонда мені тауып алайын дедің ба? Мәссаған керек болса мен осы ойында бәрібір бірінші орын алам дедім ғой. Болды, кетті. Өліп қалды ма әлде өлген жоқ па? Өліп қалды, болды, кете берсем болады. Мә, бүгінгі ойында бірінші орын алып кеттім. Енді болды, үйге смело кете берсем болады. Жігіттерім үшін кегімді қайтардым. Болды, енді үйге бара берсем болады. Тезірек үйге кетіп қалайын. Мәссаған, мына жерде Франклин де жатыр ғой. Ойбай, Франклинді ұрып тастаған ғой. Мәссаған, тезірек кетіп қалайын. Ал родной, бүгінгі видеомыз үшін лайкыңды міндетті түрде басып, арнаға жазылуды ұмытпа. Астына қызыл па
подписаться кнопкасын басып, сүр кнопка айналдырып жібер, родной. Сол кезде сен арнаға жазылып кетесің. Ал енді келесі видеода кездескенше, қош бол, родной.